O te mo e whatalo fatu i le tātou tāpua inga le nei tai au le swafa manu malo le tātou ori o Yesu Kerisu. A malo soifua lau lei, le soifua maua, soifua manuia. Ua ala whai mai le nei tai au whanunga le lei le anga le lei ma le alofa o le tātou ori o Yesu Kerisu. Ai mai selo tātou atua, toa mai tātou le nei aso fau whao popo i aso, o lo o tō soifua ma sa mātou wola i lo nā alofa mo lo nā ngana lei. A whailo ai atu i tātou e kālesia, tātou au lotu. A inga lotu e mātua se i o lava na i tātou whanau. Ia mes fo inisio a inga ua tātou whaitapo inga le nei tai au o woma e māsani a siasi mai. Ia mes fo i lātou lo lunga upenga te whailangi. Whaftai le alofa o le atua, ia ua maua le nei a vanoa e ala usua i le tai au. E fo i lava mea mua i le tua au le amataina le nei aso ai mesa fo i le nei vai aso fo ai silane i le salamo e iva sfuma le fitu salamo iva fitu o le fai upo e ono e whaangata mai le sfuma le lua o le tātou whaitau whawa wa iai e tā pena ai o tātou loto ina ia tu tasi atu i le atua le wha moe moe le tāpua inga. Ina ia sao mauli lo tātou wha moe moe le tai au. Salamo iwa su fitu. Pa upo e ono si wha ngata mai i le sifuma le lua. Tātou te whaitau wha wawa. O lo wha ali mai e le langi la nami o tonu. O lo ilo atu fo i e nu uma lona mamanu. Ua whaalongo siona ona ori lea o ia, e fia tama fine yuta, ona au whaamasinonga lea li ie. O tou e waro lo fatu lea li i o tou ino i mea leanga, o lo tausi e ia nganga o na tangata mi o tua, na te lave ina i lātou ai lima o e a mi o leanga. Whaitau pea, o tau e wā mi o tonu, i o tau fia i leri, i o tau vivi pe a man tua lon pa ia, o le a tātou tāpua i le tua. Le arielo mātou atua o le pa ia,
Ua tutu lau whanau luma lo no whali pa ia ele nei tai au. Ua mātou sauni e si a e le tau langa le vi inga le whaafitai ma le whaamanu. Ai mātou te tūlava e ngā tete i o luma lo mātou tama. A wāua mātou loa o mātou o le whanau ang sala e le tusai mo lo pa ia le rie. Le ua mātou mua i o atua i o luma. Ia e lofa ma wha ngalo mai le tāpua inga lo nu. A o mātou tutu lai whatasi ma le uso ma le tua fine e le o le lei lo mātou vā. O mātou taito lua le lie o lo whape nā o na tele lava o mātou whese ese inga. O mātua fo i whanau ai mai se lava te tonu o le mātou māwhtanga whale au lotu. Le lie mātou te tū ai leo mamao mātou loto o le isi uso a tangata. Ai mātou te tū fo i o luma whapong sa ina le mātou vai la ua fio no le tele o angsala i o mātou loto. O lea lo mātou atua whama ngalo mai le tāpua i ngalo nuu le nei tai au. O mātou se ma o mātou le anga ma whale tonu uma. O mātou wanga sala le lie wa whainga tā ai o na mātou lo atu la ua fio. Whama maina i mātou le toto Jesu Keriso. Whama maina o mātou mawhau o mātou loto o mātou tino. Malu pui pui o mātou wanganga e la ua fio. Toto le mātou wali na maliu ma toi tu manu malo. Ina ia maa ngalo le tangata ang sala fo i atu i atu e. Neri ie wha mama i mātou. Wha mama o mātou loto e vea mano fuanga tu mau o lou lava nganga pa ia. Sa ve uina ai le whātua tua o lau whanau le nei tai au. Manino ai la mātou wa ai la wa fio ma whai ai le nei tāpua inga. I le whauta uta ma le manino le ali e o lo walofa tuno. Mātou wala au atu i nei mea uma. Suafo Jesu Keriso lo mātou wali whaola. Amene. Mi ingo le tua iwa sutasi la tātou pese ai.
o le whaitawina o le tuspaia, o le tusfilifilia o le le aso e mo mai le whengainga tuai, tusi a Deuteronome lona mata upu e wha, tātou te whaitau whaua wai le whai upu e sifuruma le lua, whaangata mai le sifuruma le iwa. Our Old Testament reading is taken from the book of Deuteronomy, chapter 4. We shall read from verse 12 to verse 19 from the Samoan translation. Deuteronome lona mata upu e wha, tātou whaitau whaua wai le whai upu e sifuruma le lua, whaangata mai le sifuruma le iwa. Wa fionga pa ia al tātou wali. Ona whetalai mai leo le li ia te o tau mai te tonu. Ona whetalai mai leo le li ia te o tau mai te tonu o le afi. Ua o tau whalongolongo i le siu fufonga. A ua o tau le ilo atu se mea e tino ai mai na o le siu fufonga lava. Na polo ai mai fo le li ia te au i ona po, e a o atu ia te o tau i tū la fono ma wha masinonga, tau te whaia i le nuu, tau te o atu iai e whai mo o tau. Nei leanga o tau ia te o tau, mo o tau whaia mo o tau se tupua o ta, o le whaatusa o se tupua e tasi, o le whaatusa o se tane po se whiwhine. O se whaatusa o se tasi mea e totolo i le ele ele, po se whaatusa o se tasi a o le sami lalo o le lau ele ele. Mai le whengainga fō, tusi al ngā ruenga lau apostolo, ngā ruenga lona tā upo sifuruma le fitu, tātou tu e whaitau whaua wai, whai upo e lusu lua, whaangata mai le tōtu suma tasi. Our New Testament reading is taken from the book of Acts, chapter 17. We shall read from verse 22 to verse 31 from the Samoan translation. Ngā ruenga su fitu, o le whai upo e lusu lua tōsu tasi, a tātou tu e whaitau whaua wa iai. O na tūwai leo Paulo i Areopako, ua whape atu o ia, o tau a te nā ie, ua o loi mea umalava, ua sidi la o tau tāpuai i atua. O le atua na whaia le langi ma mea umalava o iai, o na o le ali o ia o le langi ma le laro langi, e le afio o ia i maanu malu e whaia i lima. Whaia fo ia no umo tangata i le toto e tasi, ia no nofo i le whunga ele umalava, wana tu fo i tau sanga ni tō fia na mua, ma tua oi o mea la tau te no nofo ai. O wā o ia, o lo o lai tātou, ma ngā o iai, o lo o iai fo i tātou, o no o ia, pe ona fai mai foi e isi o tau fatu pese wa o lana whanau i tātou.
whāpalepale le tua i ona pō le valea, a lo whetalai mai nei tangata umainu umalava i a Salamo. Whamanuia le tua le tātou whaitau, whalongolongo i ana fionga pa ia, tu mau ia te ia luna lava viinga, nei se io le whaavavau lava. Amen. O le sauninga o le baptisonga, o te wala watu i mātua o Fiatoa, Foalo, utu malama, taonganga, whaamolmole e su mai, lau sunga tafoi maunga, me se whatua, ia lau pule, ia malealo ia Fiatoa, whaamolmole. Maliwani Yesu, whetalai atu i ate i lātou whapeatu. Wa tuina mai a te au le pule malava le langi ma le lalolangi. O le nei o tau atu e whainu malava maso mpaptiso atu i ate ia, i le swafo le tamā ma le atali ma le anganga pa ia, i o tau atu i ate i lātou i tausi mea uma wa whai atuai i ate o tau. Whauta fōi o te i ate o tau i aso malava, e o lava i le ngāta anga. O le tāua o tamaiti. Na lātou au maia leo tamaiti i a te ia pai o ia i a te i lātou. A ua vā atu leo so o ie na au maia. Ua sila fia Yesu o na ti ngā leo lona finangalo. Whetalai atu i a te i lātou. I nātu mai o tamaiti o mai a te au. A ua le vavao i a te i lātou. A wai whapeo i lātou nei o le mālo le atua. E moni o te whai atu i a te o tou. Ai se le talia le malo le tua whapei o stama i titi, e le sao lava o ia i ai. O ai ma whai o na baptisoina. Le kale sia pa ia le tua o le baptisonga le vai, i le swafo le tamā, ma le atali, ma le anganga pa ia, o le sauninga pa ia leo whailonga ina ai, ma wha mau whailonga ina ai, lo tātou so whatasi ma keriso, ma lo tātou awai wha maunianga o le whenga inga fōu. O le whaelonga foi, o le whanau fo wina, e so tai ai i la tau i tonu o le kalesia, o i la tau o talia ma le tonu le baptisonga. O tangata tonu o tau o na maua le baptisonga o e ua whatu o tua wha maoni, a to ai ma tamaiti o tu ina atu e o la tau mātua moni, po mātua whai i le whatu o tua wha kerisiano, ina ia baptisoina. O tiuteo mātua. I le baptisoina o tamaiti, e awai mātua moni, mātua whai, o nā o ina whanau, i apapo inga ma o inga le rio Yesu Keriso. Ma ia wha moe moe o le a mau e whanau, ono le ngā luenga le nganga pa ia, o le au ngā ma le manuia, ua whātau ina e tu ina mai i le baptisonga. A iei fo i le tiuteo le kalesia. Le tiuteo le kalesia e wha mawhan whanaina, o le au ina leo le whanau le whātua tua, ma leo langa wha kerisiana. Mātua o te tuina atu le fisiri i ate o lua. Po o lua fola atu ea. Ono le fiso swani o le atua, o le ao o lua tausia ma o ina le nei tamaititi. E a vea ma kerisiana e tusa ma whatonunga, ma apapo inga le li o Yesu Keriso. Te lua tali mai. Matau tino atu o le a mawhai alafa. E tau foi ona ofisiri atu le kalesia. Po o tau fola atu ea. Ono le fisosoani o le atua. O le ao tau talo mo le neita mai titi mo ona matua. O le ao tau ave foilo o tau tiute. E ao atu ma fisosoani atu le neita mai titi. Ina ia tupu ae o ia. E fai ma kerisiano ma tangata o le kalesia. O le atali mai le kalesia mātou tau tino atu o le a mātou whaia lava. O le a tātou te talo. Le atua mamanai. Nā whio mailo walo pele le lalolangi ina ia whaola ina i mātou.
Ina ia whātonuina mai fo ina ia baptisoina nu uma i le suafo le tamā le alo ma le anganga pa ia. Ua mātou te talo ina ia tusai ma lau fina ngalo, ia fōa i atu lau alofa tu noa i le nei tamaititi. O le a baptisoina ina ia awhia ma tu mau o ia, i le mawhtanga o le au whatu tua e ala ia Jesu Keriso. Amen. Wala watu whapo tonga whamomole sei tūlai. Fia toa, fo alo, utu malama taunganga. O te baptiso atu ia te oe le suafo le tamā, le alo, ma le anganga pa ia. Amene. Ia whamanuia le tua ia te oe, ma tausi ia te oe, ia whapulaina ono fonga ia te oe, ma angale le atu ia te oe. Ia le lingi atu le tua ia te oe ona manuia, ma vatu ia te oe, lona filemu. Amen. Le au soe, ua o tau whai mamoli mau a talia le nei tamaititi le suafo o le tātou walio Jesu Keriso i le whaapotutonga o lana lafu mamoe. Ai se talia sta tamaititi whapenei lo ingoa, ua talia e ia oa, alale i lalo le whaapotutonga. O le a tātou te talu. Le atua pa ia e whaftai le nei sauninga ua whatuina i Keriso, whaari ailo na alofa tu noa i on tangata, ai meise a mātou whanau. O mātou tu ina atua mātou whanau baptisoina le nei aso, ina ia lave ina o ia mai mea whaingata, ina ia maua pē e ia le anganga pa ia, ina ia tupu o ia, i le mana malamo Keriso, mauru atua i le malo le atua e whaavavau. Ia manuia mātua, manuia ainga o le nei tamaititi, ai mai se lau e kalesia. Ia tuli lo ina i mātou uma ia mātou forflanga o mātou whaia le nei aso. Ia whape nao na mātou tū maupea i lo mātou walawina se i o atu le ungo le nei o langa. Ia tū mau ia i mātou lo alofa tū noa lo file mū ma lo manuia. Ia e whātū mauina o tangata uma i le nei ola ma le ola atali se i o le whaavavau lava. Amene. O le pese tolu se lau tosu tolu o le au suina.
malo le whaftai matu i ngā tunisi o tātou manao i le atua, tātou wifo matalo. Le atua tō taspa ia, le atua ta māle alo, ma le angangasa. O le atua whaia le fōwhanga i le amatanga. Ma whaai uaia na ngā luenga i le whaia o le tangata i lona whātusa. I le whamoe moe mā futa maia e o lava i le whāwhawau. Ai peita i le lie ua anga sala le tangata. Ma ua tau ma mao ai ma le atua, ma tuli e sea mai o ia mai le nofoanga sa nofo ai le lie e manui ai ma ola. Ai na toe tuli loina lava e le atua. Ma toe whaafo i atu le tangata i le mafta. E ala i lona alo pele o Jesu Keriso. Le whao le tanga ni e tāpena ina i lona toto, ma nola lava tino. O le ua mātou sapi ai nei. Le ua mātupu ai le whātua tua i le tada le lei o le whao le tanga. E mafu ai o na mātou uru whale mai le nei tai au. Ma toe talaia whai tuto o le nei manu malu o umo na whapa iei. Ai sulaina le alofa ma le anga le lei o lau fiu. Le ua mātou iai i le asa mo mua o le masina se fulu tasi o le nei tausang. E fōlinga e le i umi la mātou whai ngā malanga le li. Ua vave o na mātou au lia mai nei aso. Ai ua ngalo ai ai mātou fi tā ma whai ngatā o le tele o aso a o mātou whai malang. Sa e whai vave ngai o mātou wolang. A ua mātou toe tutu nei ma toe tepai tua, ma toe mafau whauro lotu. Se i tau mai le nei tai au. O le atua lava o le alofa la ua fia. O oe lava e te wha maoni i au wholofolanga e te le tu lafo ina i mātou. O le lava e te au wai whatasi mai mātou. I te tonu o fi tā ma whainga tā o le solonga le lei o le olanga. I le oa ma le tamao a inga i le mativa o le vai ma le malosi. O mai o le tino po le soifua malolo ina le lei. E o ngā te tonu ai lava lau fio ma whai wavenga i o mātou o langa. Whaftai tama. I lou lava whamaun. Lea ua mātou iai i le nei tai au. Fo i le vi inga ma le whaftai. Le nā fo i vai aso walu o tū i whi au ma ngā luenga. Sa whea ngai ma lo a inga lotu. Ai mai se fuanga a inga taitasi. O nai whanau i a lātou wa o onga i le o atu ma le toi fo i anu. Sa e tausia i lātou, malu puipuia i lātou, mai whaoso songa e mai se whaalave lave tupu whafose. O utangata fo i le li e sa whea ngai ma mai ma ti ngā, ma whita, o e o lo sa ili tonga whita. Sa e iai whaatasi mai lātou i lau whaamalo longa pa ia, a e mai se lava le li au whaamanuianga, ma lau whaamawhanwhananga. E te leitu la fo ina i mātou. Le lava ua mātou iai le neita e au le lotu whaftai. A ua mātou tali tonu ma whātou tuana le se noa lau fio. E le aise mea mātou te mawhai. O lo so sia fo i malo ta mau a inga le li e ua lava matutoe ai la mātou whasoa. A whai fo i mātou te le lava e wha lava ai lau fio i au wala e se. Ma e fo ai mo i mātou ia au lava ne i aise mea. E mativa maonge ai lau whanau. I le tino, i le tamao ainga, o le mafau o le loto maleangang, o lo iai la fio e tamao ainga inai i mātou. Whaftai maftanga i tonu ainga mātua ma whanau, i le aso ma le aso. Ai mai selo mātou wala uina, i tofi matiute le li ia i tonu ainga i au wala ese ese. Mai se tonu o lau e kalesia, whale whai ngā luenga mā o onga. Tangata malana i ana tā leni mo ona ngā waa e whaunga ina, le ngate na manuia ai lava o ia ai mese ona ainga ai manuia ai si tangata ai mese lava le ngā luenga le tua o lo mātou whiangai. Whaftai le soifua tau tua ma le soifua au ona o tangata i le lātou fōa ai so se mea ai mese le ofo ina mai o i lātou lava
ia tautuaina lau e kalesia e ala I mafutaga ese o lo ofoina I ai le soifua ma le ola aftai o lo manuia na I o matou tagata matutua e ui lava e tele to tele I latou o lo maua I mai o le tino ma le atoatoa le malosi ai faafetai le ola o lo e foaʻi ma faamautuina ai le malosi iā te I latou ono le latou faatuatua ma le latou tatalo faatauana faafetai ono lenei taeao mo li mauina le papatisoina stasi o alo lenei ekalesia stasi o alo e faasino I matua o lenei ekalesia stasi o alo o lauafio o lo matou tamā o le suli faatasi ma lauafio e ala iā Iesu Keriso le ua matou ofo ina atu ai lenei tamaitiiti iā fiodoa ia e fai maaiga le alie ma iai totonu o le aiga o lauafio na ia maua au faamanuiaga au tuputupu ae o ia I totonu aiga manuu ai maise lenei ekalesia faamanuia le alie faafetai lou alofa ai maise foʻi le manatu ane o matua e ofo ina mai lenei tamaitiiti ia mo au faamanuiaga le liu matou talo faafetai ono au afioga paia ua taiala pea iā te matou I taimi faigatā e maise taimi pogisa e o ai maoina ai matou le faatuatua maise le mana o lou agaga e fesoasoani I taimi pogisa ai o matou mafaufau le tele o faaosoosoga o lenei lalolagi a le faafetai silisili ono Iesu Keriso le faaolotaga na ia tapenaina mo I matou I lona soifua ma lona ola le ua matou sapi ai nei le tele o faamanuiaga ae maise faamanuiaga o le ola e faavavau ua ofoina mo I matou e ala le faatuatua ma le salamo faamauna ia lauafio le viiga nei masouma seʻi o lava I le gataaga a le matou tatalo tamā I lenei tuaso faamanuia mai lau ekalesia faamanuia mai o matou tagata lopu e matua seʻi o lava ina ia matou fanau maise I latou o matou faitapuaiga faatasi ona ia matou ō o aiga I latou I luga o pega tafailagi faamanuia iā te I matou fusia I matou I fusi o lou alofa tunoa ma iā te I matou lou filemu le alie lenei vaiaso faatino ina ai ia matou feʻau ma galuega le malosi o le tino ae maise lou tamao aiga faatino ina ai sa matou tautua manuia le matou valauina I galuega ae maise foʻi fanau ia latou aʻooga o e feagai ma le faatuaiga tausia maua lo latou malosi maua le ona saʻi ia maua foʻi le faamalōlōina a lauafio ina I tagata matutua a mese I latou e maua I maʻi ia iai le lie lau faamalōloga paia ia iai lou filemu maua lo latou malosi ia e maise I latou le lie o loo feagai foʻi mamaʻi o lenei olaga saʻili togafitiga ia iai pea le faamalōloga paia a lauafio faamanuia lauafio lenei asosā I lenei aulotu mana fuafuaga o loo faatatitia ae maise lenei vaiaso atoa ia lotoloto I lauafio I totonu o mea uma matou tafai a fai o iai nisi o lenei ekalesia ua me masani maaiga o loo feagai ma fitā ma faigatā o lenei olaga o loo tele mea o avega mamafa o loo tauave o latou loto ma mafaufau matou te tatalo I le mana o lou agaga paia le lie faamalōlō ma e tauave le avega mamafa ua o lauafio e mamā lava lauamo faamanuia I o matou tagata lotu uma manai o matou aiga I lou lava alofa tunoa manuia si o matou atunuu o Samoa I ana fuafuaga le agai atu I le faaiʻuga o le tausaga ae maise le tapuaiga a ekalesia kerisiana uma ina ia manuia le aliie le mālō ma le kapeneta ae maise lava le aliie le lautele o ou tagata maise nai o matou aiga o loo faamuli mai o matou lau eleele ma tapuaia o matou faiva a o matou iai nuu mamau faamanuia iā te I latou manuia foʻi lenei atunuu o niusila ua fai ma o matou nofoaga tumau lenei vaitau faamanuia I e taʻitaʻi ia vatu iā te I latou lou filemu ma ia vatu foʻi iā te I latou le agaga o le alofa o le taʻitaʻi ma le alofa I ou tagata maise I latou o toʻatele mativa ma le aini galuega ia iai lou alofa ma lou vaga lelegi faamanuia I le alo iā fiodoa ma ona matua I lenei asosā ona o le papatisoga ia iai lou alofa tunoa ia aʻoaina ma tuputupu aʻe lenei tama ia e fai pea ma uviiga a ia fai pea ma faamanuiaga mo aiga ae maise nuu malalafaga matou tatalo le alia I lenei aso
whaamanuia mai fuafuanga o te toe ma mātou whaamoemoenga le leo le nei asa, ia e mese lava le nei aso atoa, ia iu le nei aso i lo lava vi inga e whaavavau. Wa mātou te talo le li ia a mātou whaalongolongo ia ua fionga pa ia. Ke soani mai o mātou loto mo mātou mafaufau. La unga la ua fio le li ia e mātou whaalongolongo po le alo finangalo. Taita ina ai le whaamoemoe o le nei vai aso ma le mātou whainga malanga. Ina ia mwhai o na mātou au waipea le li i to tonu au whaamanuianga. Mātou te talo le li ia manuia lava le nei aso i lau lava alofa tūno. A mātou tali sua foi whatasi mana ua fio. Ia a mai lau anganga ngā lua ina o mātou loto. Mātou a ai ma whainu i lau tino ma lau toto. Whamanatu mai mo i mātou le whaalutanga na e saunia mo i mātou le tangata angsa. O le mātou te talo lea uofina. Whatasi ma te talo le leoa tonu o mātou loto e whai ai lo fina ngano ai aua sa mātou whatau anau. Wala watu le suafo Yesu Keriso le na o mai le talo lo mātou tamae o le lang ia pa ia lo suafo. Ia o mai lo malo ia whaia lo fina ngalo i le lalulangi e pēn whaia le lang. Ia e fua i mai a te mātou le aso nei a mātou mea ai e tau mo le aso. Ia e whamangalo ia te mātou ia mātou wang sal. E pēio i mātou foio na mātou whamangalo i nātu. Ia e wāngale anga mai ia te mātou. Aua foio e teita ina i mātou le whaoso songa. Ai e lavea ia i mātou ai leang. Awa e ou le mālo ma le manu. A toa malevi inga e wha vaulavu. Amen. Pese lua se lau lima sulua. O le a tātou toi pese atu.
o le launga le swafa mamalu o le atua o le tamā le alo ma le anganga pa ia amene. Mau al matua le launga le tusi sa faitawina le whengainga tuai te utonome lona mtau pue wha. O te fia wha ngā ina se vaenga o le whai upo sifuma lima ma le sifuma le ono o te toe faitawina. Ia matua wha e te ete o tou ia te o tou. Nei leanga o tou ia te o tou. Ma o tou whaia mo o tou se tupua o tā. O le whaatusa o se tupua e tas. Watch yourself very carefully, so that you do not become corrupt and make for yourselves an idol, an image of any shape. Deuteronomy chapter 4, part of verse 15 and verses 16. O le manatu au tu o le nea sa o tua ese. False gods, o tua ese. O uluai tu la fono e lua, o tu la fono e sfulu le tua, na ta i ala le nu o Israel, e whaata tau i a tua ese. Na mai tu la fono mo mua, awane e whai mo oe, ni a tua ese i o luma. O na wha matala ina lea e le tu la fono e lua, me tau o tua ese. Whai mai. Au e te whai mo oe se tupua o tā, po se wha atusa lavo se mea i le langi lunga. Po i le whanua i lalo, po i le sami o i lalo le whanua. Au e te ifo i ai, au a foi e te au auna i ai. O na tau mai lea e le tu la fono lo na lua le mafuanga, e a lai o na whai mai le tu aua ne whaia ni tupua ese, po ni atua ese. La le mafuanga, whai mai le tua. A wā o au o le li ilo o tua, o le tua fwa, o le tau i atu i whanau le ame o tonu, o ala tau matua. Mai lava le amatanga, o le mea mua lava e manao i ai le tua i le tangata, late mafuta ma whafsenga, e sā atua ese. E le ngata na sā atua ese, a ia i loa le tangata. A whai mo ia tua ese e fua ai le tua. E ita ai le tua, ma na tau i foi e le tua, le lea mi o tonu a ona tangata. Fōlinga mai a usta ia, whaatonunga ia mua e lua. Ona so longa le leile o isi tu la fono muri mai, tu la fono e tolu e o le sifuru. Wa ale aini e tua ese, ya, wa tasi lava le tua e mafau i tanga tapua. Ale aini e tua ese, ia o le hava lava nai le tua, ale hava fau le nai matua o whanau. Ale ai fau ni e tua ese, i le tua e ola pe pelo ises, pe nga oi, pe fasio tangata, pe murilua, pe tuina nau foi i mea u lima o istangata, pe ona forsia mai tu la fono yesu. Sina fia le leia le tua o tua ese, e soli ai le tangata le tu la fono le lei. Le fa pertane ino le moral laws, tu la fono le lei. Tu la fono po moral laws o loito tonu o i tato uma, na fausia ma tu ina ai le tua. Ma tu atu i le tua le tangata le mea lofa, o le loto fu te ifo po le free will, e whai ai le tangata lan whiwhilinga. Ai peita, wa le whiwhili le tangata e whaatino le moral law po le tu la fono le. A o whiwhili le tangata i le angsala, ma muli e tua ese. Ia mana tua fo i Sandringham, o le lua i angsala lava lea le tangata. Ua fia avea le tangata ma tua ese. Lena ai le fua le la au, pupula ai o la mata. O le fina ngalo le tua i lona nu o Israel, ia ese mai lava Israelu, mai isi ma lo o sa sae la tamai ana mua, le fa pertani aina o le ancient Near Eastern. Ia ma ese mai Israelu mai sae tu tonu, Middle Eastern, ua ma sani nei lau ele ma nei mano, e tapua ia tu ese. Malo ia na sawa ia Aperamo, mai Kaltaia,
e vala au mai Aperamo e le atua e alu ese mai. O la fo e tāpua i Aperamo mō na inga I tupua mātu ese. A tātou whai tau fo I le tala ke nese whai mai ina ua alu ese mai ia Rebeka mai a kopo o ese mai le tamao Rebeka o la pana. Whai mai na toi turi loa ina lava. Aisea, ua ngā oie Rebeka ia tupua e tāpua i le ainga alon tama I patena rama. A le tala fo ia e soto, whai mai. A o whea ngai mose ma le atua le maunga horepa, a o le ua whai e Israelu, le povi aulo, le tupua ua whai o lato lima, mai fo iai. Te le io me io o tupua I le whengainga tuai. O le tupua e a fia ai mea ola manulele la au o le la le masina me tu so se mea le fofuang me la na ta o le tupua. A le foi fai mai le tus fai tau e I foi me ta o tupua o ta. Me la ai e a fia ai tupua foi le fai le limo le takata. Le ta ua le whengenga tuai e ei pa ala o ki mosi o moloka o teikona o asera o astate ta musi maisi ma o tu o lo tumu ai tus paia. Tu pua o ta, fai limo tangata, I le tau tala mai, a nā le nofo lava le mea tu wai, e le ngai oi. A pena fai o tātou tangata sa moi aso ia. Tai peia o tangata o sae lata mai an muama sae tu tonu. E o mai le tala le leo lo wha moe moe o tātou tangata sa moi e tu ese, I tu pua ma tu pua o ta, le tau o tātou o aitu mātua. Ta ua le misionari mistana fai mai afe ma afe tupua o Samoa. E tasi le tangata e pe lima pe ono I ono tupua e tāpua iai. O le tupua e whanau mai iai. O le tupua o lona ainga, o le tupua o lona nuu, o le tupua o lona I tumalo, ma le tupua fo I Samoa. Lima. Tupua e whealua I ma le tangata. Ai tofu al tangata Samoa ia ma lona tupua e whanau mai iai. O le atu oro lesi, o le lulu lesi, o le maa lesi, o le la au lesi. Mai le mo mau a palang. Ai o Samoa tu mau la tontununga. Samoa will be the best people for conserving nature. Awai awa tangata awa ne ia whaina le atu aloa. Awa ne ia whaina le moa. E le istangata. A o mea ia na tari tonu iai ma tua i o tātou tunga. Ea, e wha matala ai le supernatural. Wha matala ai mea o le nātua I ta latu o mea. E le o iai le lato malama lama. Tai pei lava o atu nu ia. A le la ua mai tala le. Ia ua ese umane mea. O la lava I tangata o la hai whai mo toi fo iai. Toi fo I tāpua I tupua. A le o mai o le tala le. Na tātou malama lamai. E le au ngānei mea o tupua mo tupua o tā. A le fesini la. Ai se a lava e tō sina so o ai. I tātou I nei mea o tues. Ai mai se lava o Israelu. Ai se a me tō sina I tua ese, a leo sa unoa me whetalai le tua. Aua nei whai mo oi ni tua ese I o luma. O le maua le tuspa I whai mai. O le fia whatai tai o Israelu I malo tua oi. They want to be like their neighboring countries, their neighboring nation. E tāpua I tua whapea. Ai mesela. Pe a whai ai manu malo I nu nei. Ia Israel. Tau mai, e maa losi atu le tupua wata, I lo le tua Israel. Lona lua, e alana mafua ona o Israelu e tupua ne. Le angana Israelu lava e tapua I le tua e lato le ilo pe whape ion fōringa. Lau te le ilo picture I lato mafau, le image, te ata o le lato o tua pe whape I. E ila teimio Israel, na ole mai e tua esi. E tāpua I lato tua, ai wha ngā fōringo le tua le tāpua I. Tasi lana mea le ino o Israelu. O le fia I loa se me tāpua I. Ia a le mau lava le tuspa ia. Po le a lava le awala te po se alofanga te whai mai māfua ai o na iei tupua po tupua tā. O le anga sala lava lea, o le ifo lava lea ia tua esi. Lea lava na tātou whaitau ni taia. Le lavan fautuaina I Mose Israel au sauni o I kanana.
Le ango kanana o le lau ele o le matua tele o tua ese ia no whalau ina. Tofu ale tua inga moona tua, moona tupu o tā o tua ese. Ma mai mose, ia matua wha i te ete o tau, ia te o tau. A wā na o tau le iloa lava se mea na tino mai i le aso, na feta lai mai le li ia te o tau i ho ripa ai tu tonu le afu, gale winga name. Feta lai mai la tau te le iloa se fo lingo le tua na le leo. A le lai fai mai mos, nei le anga o tau ia te o tau. Mo o tau whaia mo o tau se tu pua wata, o le whaatusa o se tu pua e tasa. Ina i o tau fia vai fo lingo le tua. O le mawala o profeta fai mai. O e ona atua ese na tō sina i ai Israelu i kanana. Na tō e whaaleanga i na aile nu o le atua, e o e whaato i lalo i tu a ingo kana. A e o me tō e au maitu pua o tangata i ave teu la tō whare. Lena e le a inga le tau le tuspai. Na matua wha umatia le atua. Wha umatia le atua. O le leo sta ia. Lea fo ina o lava ina wha tawhia ina ia yuta ma Israel. Aisea, fiu le tua, e o ese mei matupua ese, mātua ese. Ai o lava iai. A o i la tau lava ia e ona tupua ese po atua ese. Le lavanto e o mai, whaatafuna ina le maru Israel. Ma ave whaatata yuta whai mapolonga i Papelonia. Tangata ai e ona tupua, e ona atua ese. Le lavo wa to i lalo wa Israel. Fetus fulta usanga. O i Papelonia, ai whai mai whatu a malama o Israel le mafuanga. Na laina o i Papelonia. Le ale, o le lato tu ina nau i atua ese. Tu ina nau i atua ese. Whawhita au li fo i len whenga i mpauru. I le tala inga o le uluwai, tala inga o le tala le leia i Jesu Keriso. Nu ese. Nanga nu ese fo. O tangata e fia tele i atua ese. Eisea, leanga o le tele o tangata, ia tele atua po sesia o nei atua e mo mai whaamanuianga. Te ua misis whaamanuianga, mea nā leion tāpua i una atua ese. A lisi mea leina fia i tangata. Leanga e mo ea lato tupe, me se atama i e fia e tā ina tupua, ma whaatau o tu tangata. It's a big business. Le mea leo le tā ina o tupua i aso i. Lea la awa o mai paulo, tilo atu le market, ne tato whitauna, ola le mautupua. Ola le mautupua. Ona tū leo paulo i luma, ma wha au ngā lato o tupua, e tala i tala le lei. Lea na whai mai paulo. Na ou i ane ma ou mata ia o tau mea pa ia. Ona o loa tu leo le fata ua tusi ai, mo le atua i le iloa. O le nei, o ia o tau tāpua i ai ma le leiloa. O te whaelo atu i ate o tau. Ma na ia o le ata paulo. E le mana o mia se whaatuso le tātou o tua tāpua i ai. Pau ale whaatuso le atua o le whaatuso le alofa o le whamaoni. Mea uma ia na tāla i a paulo. O ia na whaia le langi ma la langi. E iai tātou i taimi uma. E le wha ngā i o ina e satasi. E ngā i o i lava ia ma sāu no mai o ia. O le atale nā o le tātou o tua. Fo o linga nā o le tātou o tua. E le mana mia ila se tupua. E tau wha fo o linga i le tua tātou tāpua ia. A se mea fo i lea na whaima whawhita auli. I le vai tau o le ono centuri. Se i mai le toi fuataina. Le Reformation. O le fi nau pe wha o ngā wha atusa mu wha tangata i tonu o tāpua inga. A o tasi le lotu. A e na iu lava o mai wa lua lotu. O le lotu protesano ma lotu katoliku. Te ena lotu protesano se whaatusa. Le tele o whaatusa i tonu o tāpua inga. Nā o le sa tauro. Tu fua na lato talia ina. A o isi whaatusa uma. Na talia le lotu katoliku. Le lava e o mai aso nei. O whaia pēr le whinaunga i nei mea tupua ma whaatangata ma whaatusa. Le lava e o mai o tātou taimi, e te ena pēr le tō tele e kālesia. Le fo ina tātou vivesi ai, le tātou e whakasā, nei tau sanga fo ma vai.
Ina ua ia i to tonu se tasio malu malu le whakasa le whaatuso Maria. Ina ua tu lai mai se vainga. Se vainga o le tau le lotu katolika o whai mai o le stigmata. I se tasio alo ta mai tai o tasio whawhe ngainga o le whakasa le nā tau. Stigmata me ia a o lata lata i teimi o le seta na i longa la ia leo tūlanga o ao ke liso i lima ma vaese i tūlou ai maisele i tū na sunu i le tau. Sau el toto. Le ana vevese e fui tātou. A veri whatuso Maria le mau. Ai vevese e fui le whakasa. Aisea. Le anga o le fi naunga le protesano. O le whaunga ino tupua ma tupua o tai tapua inga. E iuai ina tapua i le tangata i le tupua. Ai tuu le whiauolo i tuatu le tupua. O le whinaunga nā tātou. The greatest danger in worshipping gods, false gods, is that after a while, you begin to worship the idol and not what the idol represents. Whai mai nā o le polonga, ai le eisa o le tonga e mawai. Nā o le mativa ai le eisa tamau ainga. Nā o le ola o le eisa wha moe moe. As wha manat fo le mo tātou Sandringham ni tai au. Le anga ua tele isi atua ese o lo tātou whea ngai le nei vai tau. Ua tātou manatu ele ni atua ese. A ua whaina ai lo tātou wola whatu atua. Mai toru lava tu ina nau. Ua whai mātua ese mo le tō tele le lalulangi nei anu po. Mua. O le tu ina nau o le tino. Desires of the flesh. E awhi ai so se upu so se ngā o inga so se a mio e wha malia ina ai lo wola ansala. Ai le au ngā mo lo wola whale anganga. Desires of the flesh. O me ia lo whaia e te iloa e le te tauna whaia e le tusana e whaia mo lo wola tāpua i le tua ai fia lava e whai. Rona lua, tu ina nau o mata. Desires of the eyes. Mea ia e leo ia te oe a o lo e mo ma manao iai lo loto. A o lo aina ai lo loto ma e leanga ai. Ono lo nau iai. Desires of the eyes. E maa fua ono le fua manao tele o le fatu satusa o le fuola fa masino o le atua tu vale pe a whai ele ia te oe le pule. Ma lona tonu o le wha lia o le olanga. Pride of life. Ina wei manatu o siri oi me o malava siri oi le istangata. E te nofo lava oi ma vivi oi ma au me fai. Ono lo wola tau vā i istangata. O lona winga. Nei me tō. So se mea ave sea lo wha maoni. So se mea ave sea lau tau tua na o le tua e tō tasi e tau na ave iai. O wa tua ese lava na. Wa te le swinga. O me tau wa tua ese. Anything which claims from us the loyalty and the service we owe to God alone is an idol. O le ifo ma tapua ia tu ese. O le pipi I lava leo lo loto I mea I le maua isa fide mu. E le malu ai tātou, ai ave ese ina ai tātou mai le ola moni. E maua I le tua moni e ala ia Jesu Kristo. Pai mai stasio mau. O le tua ese lava e te fia iai. E iuana e fōringa iai ma e a mio ai pe a e le alu ese mai ai. A le maua le whai whiau tau o le toe fuataina, the Reformation of Martini Luteru, whai mai. O le mea pipi iai lo loto ma wha moe iai, o lo wa tua lava le nā o lo ngā lue mo lo whautanga. Whatever your heart clings to and confides in, that is really your God. Your functional Savior. Functional. No winga, e whai a oe, o mea te loto, o tua te tapua, o lou lava na whaotanga. A whai lava nofo mai e le ngai oi fwoi lo whaotanga. A whai e le te lua le talanoa fwoi lo whaotanga. A whai a e mate fwoi lo whaotanga. Le winga na tala a Martin Luther. Tan swanga pa ia al tātou ri o Jesu Kristo. Whamanatu mai ele manu malo o Keristo ia tu ese. Lona manu malo le lalo langi leanga, ma le angsala. I lona toi tu manu malo.
Na ia tā pena ai mo i tātou le manu mālo ia tu ese. A o tātou militino whātasi malalang. E leo se manu mālo ia tu ese, lo tātou tau mawhai, e vavai ese i tātou mai lalang i le ai. O le manu mālo le nā lalang. Ai tātou tau mawhai e ave ese mai le lalolangi, o lo i to tonu ia i tātou. Lo i to tonu o tātou, loto ma mawhau whau mo tātou anga, o i nā tātou te manu mālo ai ia tu ese. We don't find victory over false God by removing ourselves from all things worldly in the world. But we remain in the world and remove all things worldly from within us. O ina e te manu maloa. Pai maile maua fai salamo le nitaya. Ia mamai lato umo e au ona i tupua wata. O e wa mita i tupua o towa tua umai ia o to wifo atu iai, ifo i le tua. Yo e Sandringham, aua ne ingalo ia i tātou le whiau le tala le leile ne yasu. Nei o tātou manatu mama, i tupua mātua ese, o lo si o mia ilo tātou o langa ma tātou manatu, e lea whaina. A leu whai mai le tala le leile nei taia, ia matua wha i te ete o tau ia te o tau. Nei leanga o tau ia te o tau, mo o tau whaia mo o tau, se tupua wata, o le whaatusa o se tupua e tas. Amen. Tātou pese se laus fulmaliva, se laus fuluiva le pese tātou te pese ai, ia mao ina ai le tātou foa.
Iesu Keriso e wa mātou sauni e wha manatu. Lo maliu ma lo toi tu manu ma lo le taulanga tutasi. A wāre wha o leino le lalolangi. Ia ma le ola e wha vau mo e mātou e wha tua tua msalamo. Wa mātou toi ofo ina atu nei tupe le li e wha tasi mo mātou tangata. E tau o se meilo ngailo mātou loto wha aftai o no le taulanga na e saunia. Ia lofa matalia mai ma e whapa ia ina ma e whamanuia mai i o tangata. Ma ia sanga whatupu tele ina pēr i o mātou loto le fia fia. E ofo ina atu i mātou ma mea wa mātou maua. Tau tua ina ilau e kālesia. Ono lo lava suafa Iesu o mātou talo tuai nei. Amen. O le tali suanga o le whamantunga. O usu pelea no le li. Whalatalata mai la o aipa ia le tātou atua. Whafonga ia fionga alofa al tātou li o Iesu Keriso. Au nei o le areto le ola o le sau ia teau. E le la aina lava o ia. O le whātua tua fo ia teau e le toi fia inu lava o ia. O ia fo ia sau ia teau. O te le tulia lava o ia. A mui e fia aima fia feinu I lami o tonu. A wai maa ona I lato. I am the bread of life. Whoever comes to me shall never be hungry. Whoever believes in me shall never be thirsty. And anyone who comes to me, I shall never cast them out. Blessed are those who hunger and thirst for righteousness, for they shall be filled. And may the peace of God be with you all. Ia ia te o tau le file mu o le tātou wari. Ia whasanga e le tangata I o luma mo au tafa. Ia ma watu iai le file mu o le li. Ai ai foi seisi te tonu o le malu malu. Wa leva te le toi fei loa iai. Tu lai. Tu lai ma watu iai le file mu o le tua. O le a tātou tara. Ua ono mea lava matau o na mātou tui na atu le whaafitai la ua fio. Le sirisiri ese le atua e whaavavau. O le na whaia le tangata I lau lava whaatusa. Ma ua e alofa muti muti vale I mea umana e whaia. A le mea sirisiri wa lai o na mātou vi atu I la ua fio. Ua toi tu mai manu malo le mātou wali o Iesu Keriso na ye wote. O le wofo ina atu e whai ma taulanga mo I mātou. Ma ua ave seina I ang sala uma le lalolangi. Ua whao matia fo I le malosi o le oti ilo na lava maliu. Ma ua fo ina mai e ia le ola fo ilo na toi tu manu malo. Ua mātou wole atu I la ua fio le tamama le loto ma ua lalo. Ia tu sai malo fina ngalo ia I mātou. Ia mātou langona mautinoa lo whaatasi mai ma lo walofa tu noa. A wina I folo wanganga pa ia I lunga ia I mātou. Ma lungo au mea lofo le areto ma le waina. Ina ia mātou au wai whaatasi le tino ma le toto le mātou wali. Au mātou wa ai ma feinu whaatasi. Ia velo mātou ma futa whaatasi ia Keriso. Ma ala mātou te tupua e ai ma le alofa. Ma le loto ngatasi ia te ia. O le wa vea mao. Ma o te tau na vi ia whaatasi ma la ua fio te maa ma le anganga pa ia. Nei se i o le whaavavau lava. Amen. Silti
pōna ia tango ai le areto. Wa ia whaftai pe ona umon tātou whaftai ai nei. Ona ia tofi ai lea wa whape atu. I nā tango ia i nā ai, o lau tino le nei wa tofi mo oto. I o tau whaia nei mea ma whaamantunga i a te. Wa whape fo ina wa umona lātou ai wa ia si itia le ipu i o lātou luma. Wa ia whape atu o le ipu le nei, o le whenga inga fau lea i lau toto. I o tau whaia nei mea ma whaamantunga i a te. I a sa uma tau te whainuai. O le a whape nāna tātou whaia, pe o na whaatonu ina ai tātou, e le tātou wali i o Yesu tū lai tiako. Maua le areto tāwhisi o tātou talia whatas. Take and eat. This is the body of Christ broken for you. Do this in remembrance of him. Ina tango ia ina ai o le tino le nei o Keriso, tof tofi mo oto. E o tau whaia nei mea ma whamantunga ia teia, tau mawhaia ia. Tula chakon.
le atu le toto le tātou ia manuia lau tungara. Maua le waina ta ofisi o tātou talia whatasa. This is the cup of the new covenant in the blood of our Lord Jesus Christ, shed for the forgiveness of sin. O le ipule nei o le whengenga fau le toto o le tātou wali o Jesu Keriso. Whamalingi mo le whamangalo ina o ang sala. Ia tātou whinu ia iai. Tātou talo pēr ma loto whawhtai. Le tamalo whai. Mātou vim whawhtai I la ua whio. Tu samalau fōa I mai a te mātou le tangata ang sala o le manu e siri. Le au mai leo I mātou le mawhtanga malau alo pele o Jesu Keriso. O ia nei tu watu e maliu mo I mātou. O ia foi. O e toi fōa I mai a te mātou. Ina ia whangaina I mātou le ola fōu. Mātou wole atu. Fesosoa ni mai ta mā. Nei ngalo ia I mātou nei mea alofa. A ia mātou tau aveina pēr. Ma ia tūsia le papa o mātou loto. Ina ia mātou tuputupuae le whātua tua.
ma fua mai ngā luenga le le. Ma mātou wola I lau vi inga e o atu I le whāwhawau. E ala ia Iesu Keriso lo mātou wali whao. Amene. Tātou pese se lau fitsu ma le ono, se lau fitsu le ono le pese la tātou pese. Fafte tele tatu e kalesi o le wai umal manuia le tatu tapu inga mal tatu whamantunga ia whamanuia tele le tua le nei vai aso I fe au manga luenga fe ngai ia mesfo ia onga alom whanau ia le manuia o le tua ia ma malu pui puio I tatu uma so se mea tatu te iai ma ia mana tua pea le tua o le tua soifua ia awane ia faina tatou le tele o mea fa so ina ia ile nei fo I vai tau o soifuanga manuia fa mo mengo to le nei aso ale tatou e kalesia me se fo fuanga ainga taitas ia fa pena ona fa manuia le tua ina I tatou tangata o lo ainga mawolo tatou faita po inga fatas le lofa maleanga le leio le tua ai fa muri mai mo tatou fulanga pe umo le tātou tāpua inga. O le a tātou whai ule tālu. A le manuia ma le file mua la ua fio le atua le tamā,
le alofa sisi le ese o Iesu Keriso lo mātou o li whaola, le mafutanga whaiwhai pēr malau whio nganga pa ia, le ilunga leo mātou uma malau whanau le lalulangi atua, le i maso uma se i o le whavau lava. Amen.